In the Philippines, in America. Hi again, it's me, Michael Dollar. Welcome back to my channel. Shout out. Isa kauban mo? Ikaw. You are? Asin, brother. Brazil. Ikaw? Angel. Angel. Ikaw? Apple. Si Apple. Ang tinuod. Apple yun. Sige. Salamat. Salamat. Sarang head. Wow, salamat oh. Bukan ka? Oo. Yung ka sa Wadake. Salamat. Yan. Tara, ikot na tayo guys. Doon na tayo sa pipila natin kasi nagutom na tayo. Hi sir, good evening. Good evening. Good evening. Hi, good evening. Wala exam ba? Wala. Wow. Kaya pala sa partial. Sige. Shout out. Shout out yung mga classmates. Sino man? Ako, mga classmates. Shout out. Shout out sa mga classmates. Ayun. O sa inyo gipasyalan dire? O sa inyo gisuro yan? Nagkaon na, tapos na? Sige guys. Enjoy. Salamat. Kaya guys, hapat na tayo. Hanap na tayo ng pagkain natin, May hinahanap ako na tindahan, hindi ko pa nakita, Yung barbecue. Wow, ang daming tao. Hi, good evening. Hi, good evening. Good evening, sir. Hi, ma'am. Hi. Hello. Cute ni baby, Ano pangalan mo? What is your name? My name is... Sige. Salamat. Hi, sir. Hi, sir. Good evening. Shout out. Hi, sir. Good evening. Hi, shout out. Hello! Dongan pa. Hi, good evening. Ay, kago! Uy! Hi, good evening. Ayan. Guys, Alliance Food Store tayo. Benignit sa Surigao ako page. Wala ko sticker. Benignit sa Surigao sa Facebook. Wala. Sige, salamat. Hi. Siya madam. Kasi sorry. Hi. Siya si ate, Ate ni customer sa Hi, ka-cute ni baby. Hello.
Ah. Hello, good evening. Hello, good evening. Sa ako. Are you good? Hello, everybody. Welcome back to my channel. Wow, God is good all the time. God is good all the time. Yeah. Ayun, hanggang dito lang tayo guys. Kung bago pa lang sa aking channel, please like my channel, follow my channel, Michael Dollar sa Facebook, pati sa aking YouTube. Subscribe channel and share kung meron ka natutunan sa aking sa ating pagpanood mo sa aking video. So once again, it's me, Michael Dollar. God is good all the time. Maraming salamat. Once again, it's Michael Dollar. God bless you all. Tanda po natin lahat na mahal tayo ng Panginoong Iso.